Tassa. Neriunniarta iligiittut aamma una unammineq naammassilluarumaaraat. Asii Kleist maannakkut iliminik tunisassarsiorpoq. Kaja Godtfredsenimut tunniuteriaraluarpaa iluatsinnaguli. Una Asii immaqa eqqartuppallaarnatsinnagu, ilaanni aamma maluginiagaqarpunga allamik. Tassa una nummer 4, Lis Anja Eriksen Christensen. Eriksen Christensen. Dødboldikujunnik makku frisparkikujunnik aqitsillaqqikkami assut akisussaaffimmik. Mål qanimut Kaja Godtfredsen. Kisiannili asserneqarluni. Taavalu Lars Peter eqqaarigaa Lis Anja Christensen. Arsamik aallartitsivoq. Nordvest Territorialmiunit arsaq qanisinneqarmat kalaallit arsamik aallartitsipput. Minutsit pingasut ingerlareerput, suli isertitsisoqanngilaq. Aatsaat niviarsiaqqat angajulliit bronzennannikuupput. Soorluuna maluginialaarlugu una Asii immikkut paarsisoqarniapiitsikkaa. Aa, nummer 8 qaninngooqattaartorujussuuaa. Suu. Kaja, ala. Nordvest Territorialminngaanneersut periarfissarsiorput. Anførerinnaallutik Asiikkut taaginngilu nummer 8. Soorlu unammillualaarniarput. Pissanganarpoq. Kisianni aamma uku isersimaqqaartut allat nunarput sinnerlugu unammeqataasut assut eqiingarpasilluarlutik aallartipput. Suu, qujanartumik. Suu, pissangasut tusaamaleratsigu assut pissangaammilluttaagaat pissanganerup piani imatut qerattarpallaartoornissaat. Kisianni minutsit sisamat siulliit ingerlareerneranni ajunngivissumik arsarput. Arsap tamaanga killinnissaa Kaja Godtfredsenip naatsorsuutigivallaarunannginnamiuk pakasartilaarpoq uani. Suu. Unamminerni siullerni sukataallaqqissutut maluginiagara tassaana taanna nummer 5 Kaja Godtfredsen. Suu. Tunniutiinnarani arsaq malittuaannarpaa sumulluunniit tunniunneqaraluarpoq tassa angumeriniarsarilugu. Taamaalilluni aamma isertitsisoq akuara aallakaatitsinitsinni siullermi. Suu, unammineq naammassilivissoq. Suu, ajugaatitsisuulluni. Sekundit kingulliit tassa ajugaatitsilluni. Sukataallaqqissutsinni takutippaa. Tassa Asiikkut taavalu Nordvest Territorialminngaanneersoq Katie Hart imminnut qanittuararsuullutik inissisimaruusaaginnavipput. Asii aallarussisorlu isiginnaartut nillerrakkaangamik. Suu. Tassa nalunaaqutaq 11 qaangilaaginnaraluaraa Nuummi Illorsuaq Timersortarfik ulikkaarluinnalereerpoq, ilaa natermut issaalereerput. Aatsaat Nordvest Territorialmiut isertitsitingajalluinnaqqissaarpaat. Tassa taakkua tunorliit kukkunaveersaarnissaat aamma taanna pingaarutilerujussuuvoq Nordvest Territorialmiut uku aamma pikkorissukasiugamik. Suu. Qaangeeriarnermi arsaartinnginnissaq tunorlernik pingaarutilerujussuuvoq. Nalunaaqutaq unitsilaarneqarallarpoq, dommeri qanoruna nassuiaaniarnerpoq. Arlaanuna sakkortuallaamik immaqa sakattaasimammat eqqissisilaarallarpaa. Lis Anja Eriksen Christensen arsamik aallartitsivoq. Qaqqareersinnarlugu. Ai! Aamma. Ja! Tassalu Lis Anne Christensen, Eriksen Christensen, kalaallit 1-0-imut siuartillugit isertitsivoq, minutsit arfineq-marlungajaat ingerlareersut. Tassa målimik ataatsimik siuarnikkut qiimmallaatigalugu pissanganarlu suli timimiissimappat taanna tassuuna katatsittuugunikku suli arsarluarneruleriaannaapput. Tassa taanna eqqaariikkatta måleriallaqqittoq Lis Anne Eriksen Christensen. Aap. Isertitsivoq. Aqissillaqqoqaaq. Aap. Qiimmaallak. Assut. Inuit malingaasiorlutik nikueqattaarput. Aamma una unammiffiusoq Nuummi Illorsuaq Timersortarfik uani sapaatip akunnerata ingerlanerani nuannisarfiungaatsiannguatsiarpoq. Suu. Inuppassuaqartuaannavippoq. Northwest Territoriuminngaanneersut Hop Stewartip arsaq anisimmagu kalaallit arsamik aallartitsisussanngorput. Tassa qanittuararsuullugit tikittaqattaaramikkit Northwest Territoria tunniussinerliullattaavoq taanna atorluarniassagaat. Asii kukkujuittoq tunniussinerliutsiarpoq. Joo. Minutsit qulingiluassaat maannakkut ingerlavoq. Lis Anne Christensen isertitsisoralugu kalaallit 1-0-imut siuareersut, Asii Kleist sakattarneqarmat anføreqamminit. Katie Hartiminngaanniit sakattarneqarmat. Lis Anne una frisparkillaqqittoq. Tigusaannalersimavai frisparki. Emma Thomsen nummer 5-imik kiatilik aamma qeqqani tunisassanik periarfissaavoq. Aa! Tassami iserteqqippaa! Minutsit qulingiluangajaat ingerlareersut. Kalaallit marloraarput. Tamatigut Lis Anne Eriksen Christensen isertitsisorisarlugu. Tassa haalini pitoorujussuuvoq. Suu, assut. Taavalu nikuikkaanni issiavigisumut ingeqqinnissaq ilimanarpallaaq. Suu. Issiavigisinnaasaq tamarmik atorneqarput. Aap. Qaamma. Ai. Kaja Godfredsen. Aamma paarineqangaatsiarami isertitseriarnissaminik ajornakusoortitsilaarami. Northwest Territoriumit periarfissarsiorput. Teqeqquaniilli aallartitsisussanngorlutik. Tassa timersuutini allani unammisaqattaarnerit naammassiortoreeramik aamma takusinnaavaa nunarput sinnerlugu timersuutini allani unammeqataasut arsaattartutsinnut tapersersuiartoqataallutik aamma isiginnaartut akornanneerrapput. Kaja kingulliulluni attornerup Northwest Territoria aallartitsissaaq. Uku, uanga isumanni ukua, qanormaa Nuumminngaanniit GPU-minngaanniit, GPU aaqqissuussaani sinerissamut futsal pillugu paasissutissiiartortartut, paasissutissiiartortartut taakkua isumaqarpunga sinerissamut assut iluaqutaasimasut, siuarsaataasimasut. Kalaallit ukua arsartariaasaat ingasap nukappiaqqani pilersaarusiorlutik, taktikkimik tassa taamatut pilersaarusiorlutik arsartarnera, eqqarsarlutik arsartarnera assut nuannerpoq. Northwest Territoria aallartinnaveeqqavoq. Kalaallit paarsilluartorujussuugamik arsamik tigusiniariartut ingerlaannaq tikipallattarlugit aammalu arsamik tigumminngitsut aamma paarilluartarlugit soorlu aana målmand tunisassaaruppoq. Suu. Arsaq annaaniariarlugu kina parineqannginnersoq takupallattarlugu ajunngivissumik aallartipput. Aamma tunioraanniarsarinerat assorujuk iluarpoq. Naak annaallattaalaaraluarlugu kisianni ajunngivissumik ingerlasutut uanga isigivara. Minutsit 12-ingajaat ingerlareerput. Suu, ajunngilluinnarpoq taakanngaanniit peerluaannarlugu. Tassa. Qaangeraarniarkujorinani tamaani piilaaginnarlugu. Ajunngilluinnarpoq. Emma Thomsen. Qaangiillualaavikkaluarpoq. Lis Anni Eriksen Christensen. Minutsit 12 sinnerlugit takunngilara anisimalaarsimanera. Pisoqannginnguatsiarpoq. Taakku asiilu marluullutik isumalluutaangaatsiaramik uku. Suu. Ilai taarsitsillattaalaarput. Suu. Immaqa uagut unamminissamut piareersarnermini taamatut taktikkiliorsimassagunarsipput kisianni arlaatigut anersaartulaarnissaq minutsit ataaseq marlunnguilluunniit soorlu pisariaqartilerumaaraat. Futsali arsariaasiugami eqqissisimaalaarnissamut piffissaqartitsinngitsoq. Suu, tassa qasujaattuunngikkaanni tassa arsaanni naammassitinnagu qasujaarnissaq paarlakaakkaluaraanniluunniit tassa ataaseq qasulerpoq holdi qasusutut pilertarami. Holditut nakuunissaq aammalu qasujaannissaq pingaaruteqartarpoq. Tassa minutsit 12 qaangiutereermata. Minutsit sekundit 15-iinnanngorput. Muminnissamut. Qujavissumik kalaallit marloraaqqallutik siuaqqapput. Mumereernermi Northwest Territoria taamatut aallartitsinersaaginnarsinnaagunikku neriunaatilorujussuupput. Tassalu mumipput. Aamma Asii Kleistikkut aamma Lis Anja Eriksen Christensenillu immaqa anersaartulaarnissaq pisariaqartinnguuleruttoraat. Suu. Minutsit 14 siulliit naammassipput. Arsaaffimmut avalassinnarlutik takanna sungiusaasuata Knud Olsen Egede nassuiaannialerpai qanoq iliortoqarnissaanik. Pissanganarpoq ukiut marluk qaangiuppata unammersuarnerit Northwest Territoriami Hay Riverimi Fort Smithimilu ingerlanneqartussaammata taamanikkut arsariaaseq qanoq ittoq atorneqartussanngorlugu aaqqissuisuninngaanniit aaqqinneqassanersoq pissanganarpoq. Tassa arsaaffiit assigiinngitsitaarsinnaasaramik Arctic Winter Gameserfimmiit allamut nuunnerani soorlu ukiut marluk matuma siorna Alaskami unammersuartoqarmat illup iluani arsariaaseq alla atorneqarpoq. Taavalu Arctic Winter Gamesertoqartarnerani siullermeerutaasumik futsal arsariaaseq taanna atorlugu unammersuartoqarpoq. Takussavarput ukiut marluk qaangiuppata qanoq arsariaaseq qanoq ittoq atorlugu arsaattoqarumaarnersoq. Uku arnat inuusuttuaqqat nukarliit finalernerat Naammassippat ulloqeqqanut aallartissaaq uagut inuusuttuaqqat nukarliit finalernerat nunarput sinnerlugu tassani unammissapput. Nukappiaqqat aamma neriunaatilissuit Alaska unammissavaat. Taavalu taakku naammassippata angajulliit unammisaqattaarnerat aallartissaaq. Tassani inuusuttuaqqani Alberta North niviarsiaqqani aamma Alaska unammissapput. Taavalu inuusuttuaqqat angajulliit unammineranni nunarput aamma Alaska nukappiaqqani aamma finalerumaarlutik. Taanna unammineq nalunaaqutaq marluk missiliorlugu aallartittussaavoq. Tassa nalunaaquttap akunnera ataaseq missiliorlugu sivisussusilersorlugit, akunnilersorlugit nalunaaquttap akunnerani ataatsimik unamminerit tulleriiaaginnavipput. Unamminerit aallarniutaasut pineranni akulikinnerulaartaraluaramik maanna tassa kissasserluarlutillu piareersarluarnissaat aamma piffissaqarfigitinniarlugu unamminerit unammisut tullii piareersarnerini piffissaq sivisunerulaartoq atortinneqartarpoq. Lars Peter, illimmi minutsit 14 siulliit ingerlaneranni nunatsinni arsartut arlaatigut iluarsisissarisinnaasaannik qanoq arlaatigut maluginiagaqarpit? Tassa taanna eqqaariinnarpoq, arsap paarinerani arsap paarinerani allat arsaqanngitsut nikerarluarnissaat taanna amigaatigilaarpara, soorlu arsaq aallugu immaqaluunniit aallarlutik aalallutik taanna amigaatigilaarpara. Aap. Aaqqinneqarsinnaasut taanna taasinnaavara. Kisianni isumaqarpunga ajunngivissumik arsartut aamma arsarneq aqullugu naak asii paarineqaraluartoq. Arsarneri siulliit isiginnaartarnerininngaanniit massakkut piareersarluarsimanerullutik takkupput. Taanna assorsuaq nersualaarutissaavoq. Tassa unamminerup aallartinnerani isersimaqqaartut, nunatsinninngaanneersut isersimaqqaartinneqaqqipput, Emma Thomsen, Navarana Svendsen, Asii Kleist, taavalu Lisanja Eriksen Christensen avalassimaqqaartinneqarlutik, taavalu målimiittuusoq Victoria Bøgeliv aamma isersimaqqaarluni. Minutsillu 14 kingulliit aallartipput. Tassa muminnissaq sioqqullugu Nordvest Territoriet eqqissilluni arsartinnaveersaarluartorujussuugamikku taanna minutsit 14 kingulliit iluatsissinnaagunikku tassa neriunaatilerujussuuvoq kuultinnannissaat. Suu, tassa akornusersorluaramikkit tunniussinerliortillattaavaat aamma Nordvest Territoriet pissangalaarsimassappat tupinnanngilaq. Suu. Nuummi illorsuaq timersortarfik inunnik ulikkaarluinnarpoq. Unammisaannut illersuisut amerlanerussuteqarujussuarlutik. Nordvest Territoriaminngaanneersup Katie Hartip iserteriakkani iluatsinngimmagu kalaallit måliminngaanniit aallartitsisussanngorput. Lisanja Eriksen Christensen aamma tunniuteriakkani Emma Thomsenimut sakkortunaalaarlugu. Uku niviarsiaqqat arsaattarnertik ingerlatiinnassagunikku tassa assut pikkorissereeqigamik assut ukiuni tulliuttuni malinnaaffiginissaa pissanganarpoq, pikkoreqaat. Assut ukua immaqa oqaalaarsinnaavoq, neriunartoq taamatut ingerlanneqaannarumaartut. alliartornera malittaralugu tassa taamatuinnaq ingerlanneqarumaartut. Suu, aamma. Ilaannikkut soorlu appaallalaartaramik aamma namminneq piumassusaat appaallalaartaramik immaqa piumaffigineqarpallaarlutik immaqaluunniit piumaffigineqanngippallaarlutik taamatut balance paariniarsariqqunaraluaqaaq. Anja aamma. Ei. Qanoq pisoqarsimava? Dommeri unitsitsiallalaarallarpoq. Nalis-Anja frisparkertartua tassa taanna. Qaa, suli, iluatseqqillugu. Suli måli uniorlugit frisparkertaq takunngilaa. Kalerpini inissilluarsimavaa assut. Isileqqilerpaa. Asii Kleist. Saamimmini tamatumuuna misiliigaluarpoq. Unaana Asii aamma Asiimut plusserutigilaarniarlugu, Asii una arsartarami nammineq imminut kisimi. Målmandip talia sakallugu arsamik sapangissitimmagit isertitsigaluarnera takortussaatinneqanngilaq. Uu, måleraluaqaat. Suu, kisianni kalaallit målimiittuata arsaq tigoreeraa sakallugu arsaq sapangitsimmagu isertitsigaluarnerat atortussaatinneqanngilaq. Unaana Asii eqqaaleruttorlugu Asii. Uu, tassa Nordvest Territoriamiut isertitsipput nummer 13-imi kiatilik Molly Gillard isertitsisoralugu minutsit pingasut ingerlareersut mumereernermi aamma malunnarami mumereernermi Nordvest Territoriamiut kalaallit arsarfianut qaningooqattaarnerujussuanngortut kalaallit muminnissaq sioqqullugu tunioraannerat ajunngivissoq unikaallatseqqagamikku taamaalillutik iluatsippaat. Neriuppunga pissangavallaalernatik arsarnertik paariniaannassagaat. Nå, ukua unammisaat sukattut malunnarpoq. Suu. Asserlualaaqattaaginnassagaa neriuppunga. Emma Thomsen periarfissarsiorpoq. Tassa iliminut tunisassaarukkami ilai paarineqaramik imatut nikerarujussuaq taanna qaangersinnarlugu iluatsittuuguniuk. Frispark. Qaa. Alisania. Dommeri ukua nappaagaangamik. Atu takussavarput. Aa, talini kivippaa, toqqaannartumik iserteriarsinnaanngilaa. Naa, iserteriarsinnaavaa, målit sannerutaateqquinnarlugu. Tassaana siggalernermini talini kivissimatsiarmagu indirekte unasorileraluaraangat kisianni siggaliivilluni tallini aqqaramiuk. Taamaalilluni toqqaannaq iserteriarneqarsinnaavoq. Suu. Tassa Lis Annia suli frisparkimik. Målini uniunngilaq. Suu, målini uniunngilaq. Kisianni una dommerip taamaasinera, Nordvest Territoriamiut isaanniit isigissagaanni, assersuisunut akunnattoortitseriaannaavoq. Suu. Siggarnissaanut sioqqullugu talini kivissimasinnarlugu siggaliivilluni aqqaramiuk indirektivinngitsoq kingusinaarlugu paaseriaannaangamikku taannartaa mianersuussassaalaarpoq dommerimik. Lis Anniakkut Asiilu suli tassa isersimapput. Aamma pingaaruteqarpoq. Tassa. Isertorujussuuvoq taamaannissaa. Kingorlerpaagallutik qaangeeriarnereersaarnissaat taanna pingaartorujussuugami aamma tunisassaarunnermi taamatut pisoqartarami. Suu. Northwest Territoriat assersuinini muminnermi eqqartungaatsiarsimagunaramiuk, kalaallit arsartui qanittuararsuullugit mumereernermi minutsit arfinillit ingerlareerneranni paarivaat. Soorlu uani aatsaannguaq takuarput Emma Thomsen qanittuararsuullugu paarineqarmat arsaarpaat. Kaja Godtfredsen. Ai, iluatsinneqqalaalaarlugu. Kaja Godtfredsen una nummer 6-imi kiatilik isertinneqarsimasoq. Emma Thomsenilu assigeeqigamik paarlaattoornalaartarput. Aap. Angeqqatigiillutillu. Suu. Ai. Katie Hart periarfissarsiorpoq. Asi. Asimaasiit. Asi tunuaninngaanniit aqutsillualaavippoq. Rob Stewart periarfissarsiorpoq. Qujanartumik arsaq anisiinnarlugu. Tassa nikerarunnaarlutik tuniuminaassisuullattaalaaramik Northwest Territoriat aamma paarsinini pitsanngortiallanikuugamiuk mumereernermi taamaalillutik tunniussinerliornerit arlaqalaarput mumereernermi. Aamma soorluuna pissangalaarnerat malunnarsiallaqqasoq. Suu. Arsartutta. Tassa. Ataatsimik ilaqqittuugunikku isertitatik. Suu, taimaallaatigisagaluarpaat. Unikaallattuusisutut inisseqqagami utartamaaqqisinnerulaarpallutik. Northwest Territoriarmiut anførerit aamma pikkorissukasiuvoq Katie Hart aamma taanna isersimaannangajavippoq. Suu. Aqissillaqqillunilu. Tupinnanngilaq Lis Anniakkut asiilu qasulersimassappata, qasulernerup kinguneranik aamma tunniuteriakkit iluatsinngitsuullattaalaalersaratik. Suu. Soorluuna maluginiaraanga Lis Annia Eriksen Christensen qasulaalersoq. Aap. Aamma tassa kukkullattaalerpasikkumi. Suli piffissaqarmat minutsit qulingiluat ingerlareersut. Målinaasut uniunngivillugit iserteriaraluarpaa. Immaqa minutsit ataasinnguarluunniit anersaartuillalaarsinnaasuuguni. Suu. Minutsit kingulliit atornissaanut sukataarnissaminut nukissaqarniassooq. Iluatsinngilluinnarpoq Northwest Territoria kalaallit måliinut qaninngornerujussuuvoq mumereernermi. Suu. Kalaallit Northwest Territoriap måliinut qanillisarnerat akuttuvoq. Tassa immaqa piffissanngulerpoq Lis Annia Eriksen Christensenip qasuersaartilaarnissaa. Suu, tassa malunnarsigaluttuinnalerpoq soorlu. Minutsit qulit tassalu minutsini kingullerni aamma pisariaqartinneqartorujussuulluni. Suu. Immaqa takussavarput. Nukissat kingulliit soorlu ukua arsartiinnarniarpasikka. Uniunngikkaluarpaajaas mål. Suu. Asi. Asi nuannarineqartaqaaq. Assut. Aamma takusinnaavara isiginnaartut akornanninngaanniit allagartarsuaqartoq. Suu, asiimuna angajua, allagartalisarluni isiginnaartoq. Emma Thomsen, Asii Kleistimut. Asii Kleist, Lis Anja Eriksen Christensen. Minutsit marluk sekundillu 40-nnguit. Northwest Territories isertitseqqinngippat kalaallit Arctic Winter Games 2016 pissartanngortussaallutik. Isertitsisoqassappalli Northwest Territoriesminngaanniit unammineq sivitsorneqarsinnaavoq. Joo. Tassa uku naligiittoqassagaluarpat ujaminnanniarnerni, tassa imaappoq 2,5 minutter timi ilassasoq. Kisianni golden goaliulluni. Tassa imaappoq måleqqaarneq ajugaassasoq. Emma Thomsen periarfissarsioraluarpoq iluatsinnaguli. Teqeqquaninngaanniit kalaallit aallartitsissapput qaa inissinnginneranni. Inissiortortuugunik. Asiimaasik nassaarigalluinnarpaa ilumi. Lis Anja. Lis Anja takanna seeqqumigut annerpoq. Suu, tassa assiiniarnermini arsaq asserorlugu inuttaa asserlugu ilannguttooramigit. Suu, unammisaata niuatigut taporamiuk. Imatut piaarinngikkaluarpoq qaangeeriarnermini taamatut aporamiuk taamaalilluni takanna Lis Anja Eriksen Christensen naluvoq kina isertinneqassanerpa arsarnerullu unillatsiarnerani takusinnaavara, uuma assit ungataani isigisartut ungataani Knud Olsen Egede arsartut allat oqaluussipallappai Northwest Territoriesip målissa saavani arlaannik iliornissaannik ajoqersuutinnguatsiarlugit Lis Anja Eriksen Christensen isersimaannarmat. Isiginnaartut nuannarivaat. Suu. Asuaamma maannamut marloqaartortaasoq. Suu. Asiip qilaamut tutsimmagu sinaatungaaninngaanniit Northwest Territories arsamik aallartitsissaaq. Northwest Territoriesmiunut nukinginnarsuuvoq. Ai, måli sannerutaat eqquinnarlugu. Målmandip attoqillasorigaluarpaa kalaallit målimiittuinut. Qujanartumik dommeri taama isumaqanngillat. Qaa asi. Ai. Tassalu qaangerpaa iserteriarsinnaavaa, iserteriarpaa. Tassalu naligiilerput. Minutsit 13-it ingerlareersut, suli minutsi ataaseq periarfissaqarput. Suli angumerisinnaavaat golden goalinngikkaluarlutik pissartanngornissartik. Målilluunniit saavani frisparkersinnaagunik Anja Eriksen Christensen. Suu. Aqeriagassaanik. Taava. Asi. Asi. Tassalu arsaarneqarpoq, sekundit 15-iinnanngorput. Misilisariaqarput. Soorunami, ai, målit suniulaalaannguarlugit. Sekundit sisamaannanngorput, qaa, misilillugu. Tassalu piffissaliunneqartoq naammassivoq. Tassa måleqqaanniunnissaq pisussanngorpoq. Northwest Territories isertitsissappat kalaallinut annernassaqaaq. Tassa. Målinik marlunnik siuaqqanikuullutik. Unamminermi piffissaliunneqartoq naammassiliivissoq anguneqarlutik. Muminnissaq sioqqullugu kalaallit assorujussuaq arsarluaramik mumereernermilu Northwest Territoriesminngaanneersut aamma sungiusaasuat malunnarpoq. Unamminermi qanoq pisoqarneranik maluginnillaqqissoq. Mumereerlutik Norges Territoriuminngaanneersut isertut arsamik aqutserusunnerujussuanngorsimallutik. Suu. Kisianni tassa minutsit 14-it marloriarlugit arsareernermi Asi Kleist aamma Lis Anja Eriksen Christensen aninngivillutik arsarput. Maluginngilara Norges Territoriarmiut anføreriat Katie Hart unamminerup ingerlanerani anisimallatsiarsimanersoq. Taanna aamma isersimaannangajavippoq, isersimaannaavissimanngikkuni. Uku kalaallit arsartuisa massakkut uanga isumanni paarilluartariaqassavaa tunuatungaa una forsvari. Forsvarerluartariaqarput. Aammalu killormut immaqa tamapajaamik ilaasariaqartut siuaassiniarnermi. Ilaannai naammanngitsutut uanga isigivara. Suu, tassa Northwest Territories arsamik annaasaqarniariarluni mumereerneq minutsit 14 kingulliit ingerlaneranni inissipallattaramik, taamaalillutik kalaallit siuarsimasui tikipallattarlugit. Aamma Northwest Territoriesip målinut ungasippallaanngitsumut inissinnerup kingorna frisparkertarsinnaagunik Lis Anja Eriksen Christensenip aqeriagassaanut. Taanna aamma periarfissarisinnaalluarpaa kalaallit. Suu. Ataaseq toqqaannartumik isertillugu muminnissaq sioqqullugu kalaallit sinnerlugit isertitsereernikuuvoq. Dommerit sikkernissaa utaqqiinnarparput. Taakkulu tassa aamma unamminerup aallartinnerani mumereernermilu isersimaqqaartuusarput, nunatsinninngaanniit isersimaqqaartupput. Tassaasut Lis Anja Eriksen Christensen, Navarana Svendsen, taanna nummer 9-mik kiateqarpoq, Emma Thomsen, nummer 5-imik kiatilik, nummer 8-mik kiatilik Asi Kleist, taavalu nummer 4, Lis Anja Eriksen Christensen, målimiittorlu Victoria Bøgelev. Makitsinerup kingorna kalaallit arsamik aallartitseqqaartussanngorput. Soorlu una takusinnaallugu, una Asi Kleist ilungersornerup sukataarnerup piani pauseqqalaarnerminni qialaartoq. Tassa. Qiasanngikkaannilamigooq angusinnaanani. Aap. Asi pikkorippoq. Tunniutiinnarani suli ingerlavoq. Naa. Arsarneq tamaat arsaqataagaluarluni. Salloqittangajassuinnaqqissaarpaa. Assorsuaq arsalerillaqqippoq, arsaq tigugaamiuk soorlu isigaanut nipunngaannartoq. Ala! Aamma arsamik tigummiutigaluni Asi iliminut isiginnillaqqittorujussuusarami. Tassa. Tassa arsartut ilai arsalerillaqqikkaluartut nassippallaanngitsoorlutik ilaannikkut tunisassaminnut arajutsisoorsinnaasaramik. Suu. Asiip assut pikkoriffigivaa arsalerillaqqeqigami. Arsaq ingerlatiutaa iliminik qinaasipallattarpoq. Emma Thomsen. Ajunngivippoq, misileraarujoorput. Suu. Tassa misilinngikkuni isernaviannginnami. Tunisassaarukkami. Tassalu Northwest Territoriamiut pissartanngorput. Ullornaqisumik. Tassa Asiikkut Lis Anja Eriksen Christensenilu tunisinnaajunnaramik målimiittuusup, arsarlu sekundit sisamaannaat tigummisinnaallugu siumoortariaqaramiuk ullornartumik Northwest Territoriamiunut. Tunniuppaa tassalu taakku isertitsimmata unammineq pissanganaqqisoq naammassivoq. Ilusinnaavara kalaallit arsartuut takanna ulluartupilorujussuupput. Minutsit 14 siulliit arsarluaqaat. Suu. Mumereernermili. Mumereernermili Northwest Territoriamiut arsamik aqutsiniarneruleramik Golden Goalerluni unamminerup sivitsorneqarnerani Northwest Territoria isertitsimmat. Northwest Territoria 2016-imi inuusuttuaqqat nukarliit arsaallutik unammersuarneranni pissartanngorpoq. Tupinnanngilaq takanna kalaallit arsaattuit ulluartupilorujussuupput. Sungiusaasui arsaattuminnut soorunami takanna saammarsaallutik pakkuteqattaarpaat. Ajunngilluinnarpoq. Suu. Tassa aamma ajorsarnerup annernartua aqqusaanngikkaanni unammisartutut sivariartornissaq, ineriartornerup aamma ilagivaa. Tassa. Arsaannermi ajorsarnerup annernartua timersortartorpassuit aqqusaartarpaat. Suu. Kisianni soorunami kissaatigigaluaqaarput uani unamminermi Golden Goalimi kalaallit isertitseqqaarsimanissaat. Ulloqeqqanut unammineq tulleq aallartittussaavoq, tassani unammissapput angutit inuusuttuaqqat nukarliit kalaallit aamma Alaska tassani unammissapput. Ulluni siuliini inuusuttuaqqat taakku assorsuaq takutitsilluaqattaartut. Malinnaaffiginissaat assut pissanganarpoq, kalaallit arsaattuit takanna isiginnaartunut qujassallutik piareerput, sølvinnapput, aamma sølvinnannerani pilluaqqorujussuarpagut, angusaq ajunngeqaaq. Ilaana. Unamminerit sakkortuut. Uuma sapaatip akunnerata ingerlanerani aqqusaareerlugit sølvinnapput. Taavalu ulloqeqqanut unammineq tulleq aallartittussaavoq, aakulu Kuluk Appalu namminnut unammilaarallarput, Appap aamma annaattupalaarsuuvoq. Tassa unammissuseq tullii piareersarnerini maanngaanniit napangeraallalaariarluta, taava angutit inuusuttuaqqat nukarliit ajunngaanniutivinnerat ulloqeqqanut aallartilerpat taanna aqagu missaaninngaanniit Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmiit aallakaatitsinerput ingerlateqqissavarput. Napangerallalaarpugut. Nukammiaqqat, nungarfiit, aarlerinnigut ajugaajuutilerput. We are soon waiting to gold medal match for juvenile male. First team to the gold medal match, Team Alaska and Team Greenland. Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangeqqipparput. Angutit inuusuttuaqqat nukarliit finalernissaat aallartilivippoq. Aappaluttunik kiatillit nunatsinninngaanneersut arsartut tassaapput Henning Bayeri, Mika Jensen Thyssen, Luka Broberg, Niklas Johansen, Søren Pelle Lynge, Brian Bernhardsen, Nick Johansen, Niklas Grønvold Kleist, Samson Enequist, Niklas Kleistilu sungiusaasoralugu Ole Martinsen. Takutitsilluarnikooqaat unammersuarnerit ingerlaneranni suli ukioqqortuunngikkaluarlutik suleqatigiillaqqissorsuit nunarput sinnerlugu finalilerput. Unammisassaat tassaapput Alaska, tassaasut Jordan Green, Gary Robinson Doty, Benjamin Kraska, Skylar Parks, Max Schaefer, Skylar Denny, William Storm, Case McCullough, James Hajdukovic. Sungiusaasoralugu Eli Ulvi. Tassa Lars Peter aamma uani sapaatip akunnerata ingerlanerani isiginnaariallakkaanikuugatta maluginiarpara uku nukappiaqqat nunarput sinnerlugu finalilersut assut takulluarfigisimagit. Tassa assorujuk pikkoripput, imminut suleqatigiillaqqippoq imatut inuttut ataasiakkaatut baanimi pingaaruteqartorujussuartut inissisimasoqanngillat, imminnut tamarmik pingaartittutut isikkoqarput. Taanna holditut suleqatigiinnissaq pingaaruteqartorujussuaq pigivaat. Taama ukiukitsigalutik piareersarluarneqarsimallutik sassartarnera assut tupaallannarpoq. Suu, nuannersumik tupaallannarpoq. Suu. Aa, nuannersumik tupaallannarpoq. Aa, suu. Taama. Aamma timersuut futsal ukiut arlaqanngikkaluit nunatsinni atorneqartoq. Illit eqqaariikkattut futsalimi sungiusaasut sineriammukartarlutik sungiusaasunillu pikkorissaajartortarlutik. Taamatut taassuma arsariaatsip siuariartortinnerani suliniutaata kinguneri takullattaalereerpagut. Aamma assorsuaq ukua nukappiaqqat imminnut oqigerpasipput, oqilasoorujussuupput. Suu, nunarput sinnerlugu unammisut. Ukua imaluunniit Arctic Winter Games ingerlanerani arsartuniiginnavikkama. Imaluunniit arsartut kisiisa malinnaavigigakkit tamaqqissaasut kampit takunngikkaluarpakka kisianni allattaaveerannguaqarama tassa siunissami isumalluarnartunik. Ukua holdit ulikkaangajappaat allattaavinnguara nukappissat nukarliit. Arsarnerisa ingerlaneranni oqaatigisarumaarpakka kikkut